レリア。それでは、2024年11月17日の礼拝を始めていきます。皆さんご起立ください。賛美歌539番、雨つき届いてを賛美していきます。で、修法の方にあります賛美歌539番。それでは、その日程で、聖書購読の方に移りたいと思います。詩編27編1節から6節、修法の方にあります詩編27編1節3節を私の方で、2節4節を皆さんの方で購読していきます。それでは詩編27編1節、主は私の光、私の救い、誰が私を恐れよう。主は私の命の砦で、誰を私は怖がろう。悪を下る者が私の肉を下ろう。私に恐れかかったとき、私の穴、私の敵、彼らはつまずき倒れた。たとえ私に向かって陣営が張られても、私の心は恐れない。たとえ戦いが私に向かって起こっても、それにも私は動じない。私は一つのことを主に願った。私はそれを求めている。私の命の日の限り、主の家に住むことを、主の麗しさを仰ぎ見、その宮で思いにふけるそのために。それは主が悩みの日に私を隠れ場に隠し、その幕屋の密かなところに私をかくまい、岩の上に私を上げてくださるからだ。今、私の頭は私を取り囲む敵の上に高く上げられる。私はその幕屋で喜びの祈りを捧げ、歌を歌い、主に褒め歌を歌おう。歌ってください。それでは聖歌の方を賛美していきたいと思います。聖歌の591番、恐れなく使えられ。聖歌の591番です。私
それではお祈りを弁兄弟にお願いします。Tayo po tumayo. Panginoon, patuloy po kami nagpupurit ng pasalamat Ama sa katapatan sa aming buhay. Salamat Lord na patuloy Lord na pinararanas mo sa amin ang iyong katapatan, kabutihan sa buhay ng bawat isa sa amin. Salamat Lord sa buong isang linggo na ikaw ang nagpala, nanguna at nag-ingat sa buhay ng bawat isa sa amin, Panginoon. At maraming salamat din po Ama sa umagang ito na binigay mo po sa amin. Muli makapagbalik po kami ng papuri sa iyong dakilang pangalan, Panginoon. Kaya Ama, sa umaga ito, maraming salamat dahil niloob mo, Panginoon, ang iyong mga anak na nandito, Panginoon, upang mapapurihan ka, mapasalamatan ka, Panginoon, sa iyong kabutihan at katapatan sa aming buhay, Panginoon. Ama, maraming salamat, Panginoon, sa umaga ito. Tunay nga, Panginoon, ikaw po, Panginoon, ang manguna sa buhay ng bawat isa amin dahil ang sabi mo, 2 o 3 nagtitipon sa iyong pangalan. Nandun ka sa aming kalagitnaan, Panginoon. Kaya, Panginoon, sa umagang ito, alam po namin kasama ka namin, Panginoon. Buksan mo ang puso at isipan ng bawat isa, Lord, sa mga salita na mahayag sa umagang ito, Panginoon. Bigyan mo kami, Panginoon, ng puso handang magpaturo. Puso po, Panginoon, na handa, Panginoon, na sumunod sa iyong kalooban, Panginoon. At huwag mong hayaan, Lord, na mga salita mo na mahayag sa umagang ito, Panginoon, ay mawalan po, Panginoon, ng kabuluhan, Panginoon. Kundi, Panginoon, ang mga salita mo na mahayag sa umagang ito, Panginoon, ay magsilbing kalakasan, magsilbing gabay sa aming spiritual na pamuhay at sa aming pamumuhay sa mundong ito, Panginoon, dahil alam po namin, Lord, na kung wala ka sa aming buhay, wala po kaming magagawa, Panginoon. Kaya sa umagang ito, Panginoon, patuloy, Lord, na inimbitahan namin ang iyong banal na Espiritu ang siyang maguna sa buhay ng bawat isa amin, maging maghahatid po ng iyong mga salita. Patuloy gamitin mo siya sa kalwalhatian ng iyong dakilang pangalan, Panginoon. Patuloy gamitin mo siya, Panginoon, sa kalalawak ng iyong gawain, Panginoon. Maging ang magsusulyako po, Panginoon, sa umagang ito. Patuloy bigyan mo siya ng kagalakan, kasiyahan at kasayahan, Panginoon, sa kanyang ginagawa, Panginoon. Patuloy mo siyang pagpapalain, Panginoon, at patuloy na ikaw ang siyang kumilos sa kanyang buhay, Panginoon, sampu ng kanyang mga sa buhay, Panginoon. Maging sa umagang ito, patuloy namin dinadalangin sa iyong makapangyarihang pangalan, Panginoon. Ano man po ng gawa ng kaaway, sa umagang ito, winawasak namin in the name of Jesus, na hindi makagagambala sa umagang ito, Lord, dahil pinarada mo na kami sa tagumpay, Panginoon. Maraming salamat po, Panginoon, at huwag mong hayaan, Lord, ng bawat isa, Panginoon, uuwi na talunan, Panginoon, kundi alam po namin sa umagang ito, Panginoon, kikilos ka sa buhay at puso ng bawat isa sa amin, Panginoon. At alam po namin, Lord, na ikaw ang aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ikaw ang aming Diyos na may kontrol ng lahat ng bagay, Panginoon. Kaya sa iyo po namin, Lord, ipinagkakatiwala ang mga salita mo sa umagang ito, Panginoon. Itanim mo sa puso ng bawat isa sa amin, Panginoon. Hayaan mo ito, Panginoon, na lumago, Panginoon, sa aming pamumuhay at makita po, Panginoon, sa buhay namin na kami ay asin at ilaw ng sanlibutan ito, Panginoon. Maraming salamat po, Ama. Sa iyo namin binabalik ang mataas na papuri, mataas na pagsamba. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen.それでは引き続き聖歌を賛美していきたいと思います。聖歌の701番、いかに汚れたるを賛美していきましょう。聖歌の701番です。Oh
それでは、英語と日本語の賛美、ショラスインカーと賛美していきましょう。「
それでは聖書朗読を一個しまい、メッセージを同意検討となります。今日の聖書の箇所は、使徒13章21から23になります。今日は、賛美の方は見せるのでよろしくお願いします。今日の聖書の箇所は、使徒13章21からです。お願いします。それから彼らが王を引き出したので、神はメディア人の人、イスノとサウロが40年間お与えになった。それから彼を取り寄せて、ダビデを食べて王とされましたが、このダビデについて発してそう言われました。私はエッサイの子、ダビデを見ました。彼は私のことに放ったもので、私の心を余すところなく実行する。神はこのダビデの子孫から約束に従ってイスラエルの救い主イエスをお送りしていました。アーメン。Okay, saimasu. Good morning sa atin lahat. Good morning, Sir Naomi. So, walang special number, kaya kami na lang, Sir Naomi, kakanta. Okay. So, tatapusin natin yung minisus niya ako, Sir Naomi. Sabi nga ni Pastor Kenjo daw na, tatapusin natin yung hindi natapos. So, I think try natin na matapos natin ito ngayon. Okay, tayo muna yung minalayo sa Panginoon. Panginoon na makapangyarihan sa lahat, lubos kami nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo. Salamat din, Lord God, sapagkat ang lagi mo kaming tinitingnan yung puso at hindi yung labas. Kayo, Lord God, ang nakasiyasat ng aming puso at isipan. Wala kami maitatago at ikukubli sa iyo. Katulad ni David, nagkaroon siya ng bukas na puso. Dahil gusto niya maging totoo sa iyo. Kaya nasabi mo sa kanya, si David ay malapit sa puso. Pagpalain mo, Lord God, ang mga salita mo na ang pag-uusapan sa oras na ito. Ibukas mo ang puso at isipan ng bawat isa. Bigyan mo kami ng bukas sa puso katulad ng puso ni David. Handa makinig, handa magpapaturo. Magsalita kayo sa amin, Lord God, sa pamagitan ng iyong banal na salita. Gamitin mo kami, Sir Naomi, na maging daluyan, ibiyaya, pagpapala. Ingatan mo rin mga kapatiran namin, wala pa dito. Dalhin mo sila sa lugar na ito upang magbalik ng papuri pagsamba sa iyo. Salamat, Lord, sapagkat dinala mo kami sa lugar na ito. Hindi para makuha namin ang gusto namin, kundi malaman namin yung gusto mo para sa amin. Salamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Okay, so ito yung pinag-usapan natin nakaraang Sunday. At ang pamagat natin pinag-usapan ay nasa ating harapan, nasa projector. Pakibasa. So nakalagay dyan, a man after my own heart. So sino may sabi nito? Sinabi ng God dito kay David.
対して言ってまして、ダビデに対してこれを言っていますね。 At ang Bible verse natin pinag-uusapan ay ang Gawa chapter 13 verse 22. そして今日の箇所はですね、先週の引き続きですね、先週もルイ牧師がメッセージをされて、その続きなんですけれども、使徒の働きの13章の21から23となります。 At gumamit dito si Yahweh ng tatlong karakter, tatlong katauhan. そして3つの性質について話されています。 At nakipag-usap si Yahweh, hindi kay David, kundi kinausap ni Yahweh ay walang iba kundi si Saul o si Solomon. ヤーウェイ神様自身がソロモンにも話をかけたんですね。 Ikinikwento ni Yahweh kay Solomon yung dalawang tao ng Israel. Una si King Saul, and number 2 si King David. そしてここでは神様ご自身がソロモンに対してサウルとダビデの話をされていました。 At sinasabi ni Yahweh kay Solomon na ikaw yung susunod na halili kapalit ng iyong amang si David. そしてソロモンに対してあなたの父ダビデの後に継ぐのはあなたですよと。 Ang dalawang hari nga una sa iyo ay may dalawang paraan ng pagtawag. Si Saul tinawag ng tao, si David tinawag ng Diyos. ソロモンよ、あなたの前に務めていた王っていうのは2種類あるんだと。サウルは人間によって選ばれた王様、ダビデは神様によって選ばれた王様なんだと。 Si Saul ay nag-disobey sa God, si David ay sumusunod sa God. サウルは神様の御心に従わなかった。一方、ダビデは神様の御心に従ったんです。 Nagkaroon sila ng dalaw magkaibang destiny ng buhay. そして彼らの人生も分かれます。 Si Saul ay hindi nagiging successful. サウルは成功はしませんでした。 Si David ay nagiging successful. ダビデは成功をしました。 Kaya sabi ni Yahweh kay Solomon, na sa iyo yung choice kung sino yung gagayahin mo sa dalawang haring ito. Si Solomon o si Saul o si David na iyong ama. そしてソロモンに対してあなたにオプションがあるよと。サウルに従うのか、サウルを見習うのか、それともあなたの父ダビデなのかと。 Kaya sabi dito ng 22 ng Gawa, 13:22. そして22節ですね。 Ang sabi niya, nang siya'y alisin ng Diyos, at itukoy niya si Saul. Si David naman ang pinili ng Diyos upang maghari sa kanila. Kaya ito, sabi ko dito sa 13, ang kinakausap ni Yahweh, si Solomon. In-explain niya kay Solomon yung dalawang hari. Si Saul, inalis ko. Si David na iyong ama, ipinalit ko. そして22節、それから彼を退けてダビデを立てて王とされましたと。 Pero ito yung kaibahan. そしてここが分かれ目なんですね。 Si Saul, malayo sa puso ko. でもサウルは私の心にはかなわない。 Si David ay mula sa puso ko. ダビデは私の心にかなったものであることを。 Kaya sabi niya dyan, tungkol sa kanya, sa David na anak ni Jesse, ay isang lalaking kinalulugdan na handang sumunod sa lahat ng nais ko, sabi ni Yahweh. ここで書いてありますね。私はエッサイの子ダビデを生み出した。彼は私の心にかなったもので、私の心を余すこところなく実行する。 Amen? Kaya ang salitang kahulugan ng salitang David sa Griego ay Dawid, literally, nang ibig sabihin, beloved. だからダビデっていうのはギリシャ語では本当に心にかなったものっていう意味もあるんですね。 So parang siya atang hindi tutuloy. So ang pabagat natin, a man after my own heart, sabi ng God. そして神様が A man after my own heart ってことで私の心にかなった人ですね。 So yung tao na malapit o nasa puso ng Diyos. どんな人が神様の心にかなったものなんでしょうか。 Tatlong bagay ang ating pag-usapan
kung anong karakter ng tao na malapit sa puso ng Diyos. 神様の心にかなうものというのはどんな性質なのか、今日は3つのことについて学びたいと思います。 And according to the 1 Samuel 16, そして第1サムエルの16章では、16節では、 ito yung pagpili ng Diyos sa pagiging hari. 神様がこの王様を人選する時のことが書かれています。 Kaya sabi ng God, ang tao panlabas ang batayan, pero si Yahweh panloob ang pinag-abatayan. 先週学びましたけれども、人間は外を見るけれども、神様は中身を見るんだと。 Ang tao nakatingin sa panlabas sa ginagawa ng tao, pero ang Diyos ang sumisiyasat sa puso ng bawat tao. 人は外を見てばっかりなんですけれども、神様はその心の中を見出す方なんです。 Pwede natin ipakita panlabas, but sa loob, iba kung ano nasa labas nito. 外側では自分の見せたい方向に、自分はこう見られたいっていう方向にいろいろと変えれるんですけれども、でも中身は変えれないんです。 Kaya nung inutosan ng God si Samuel para pumili ng kapalit ni Saul, pumunta sa bahay ni Jesse. ここでサウルの代わりに次の王様を立てる際にエッサイの家に使いを使わしたんです。 Ipinatawag ni Jesse ang kanyang mga anak. エッサイは息子を呼びました。 Ngunit ang lahat ng ito na in-expect ng mga tao na siya yung mga taong kapalit dahil sa personality ng mga anak ni Jesse, sinabi ni Yahweh, hindi sila ang pinili ko. エッサイが自分の自慢する息子たちを前に差し出すんですけれども、そこで選ばれた人はいなかったんです。 Okay, church. アーメンです。 Sa tatlong bagay ang ating pinag-usapan at nagsimula tayo noon sa unang puntos. Number 1, si David ay meron siyang bukas na puso o open heart. ね、もう一度じゃあオープンハートですね。ダビデのこの間の性質で学んだのが、ダビデにはオープンなハート、こう開いた心があったんですね。 Ang pinakamasarap sa puso ng Diyos at sa paningin ng Diyos, na ang bawat tao lumalapit sa Kanya ay may bukas sa puso. 神様がとても喜ぶ心っていうのは、自分に近づいた時にはこの開いた心を持っている人なんですね。 At inilimbawa natin nakarang Sunday ang church ng Putagawa Church. そして砂川教会のお礼にしましたが、 Kung ang pintuan ng church ay sarado, walang makapasok dito. もしそのドアが閉まっていれば誰も入ることができなかったんですね。 Pero kapag ang church ay ang pintuan ay bubuksan ni Pastor Kenjo, pagdating ng araw ng Sunday, maaring may papasok at maraming papasok dito. でもこの手を健常先生がこうオープンにしている時には入る人は入れるんです。 Ang tawag natin dyan ay, ito yung isang kwento na may kinalalaman sa panloob, kausapan. だから今日はまあその中身のことについて話をします。 Yung kinikwento natin ay literal. 本当に文字通りですけれども、 Pagdating naman sa spiritual na buhay, kahit nandito tayo sa loob, pag hindi bukas ang ating puso, hindi natin makukuha ang ibig ng Diyos. あとここに皆さんもこう霊的な話で言うと、たとえみんなここに座っていようが、あなたの心がなんか疑ったりとか閉じこもってしまっていたらば、神様は働けないんです。あなたの心に、あなたの人生に。 Kaya sa David, natuwa ang Diyos. Sa David, ipinagmalaki ng Diyos kay Solomon. Nasikwento ni Yahweh kay Solomon, yung tatay mo, napakabuting tao. Yung tatay mo, napakamasunuring tao. Yung tatay mo, isang mabuting tao. ここで本当にソロモンに対して神様ご自身が本当にソロモンに対してお父さん、あなたのお父さんは私の心にかなった方で、もので私の心を余すところなく実行するんだと、本当にそういう本当にいいんだ、私のここにかなったんだとすごく褒めるんですね。 Hanggang hindi titingnan kung anong suot natin. でも神様は私たちの服装は見られません。 Hanggang tinitingnan niya kung anong nasa laman ng puso at isipan natin. あなたの頭やあなたの心の中にあるものを神様が直視されるんです。 Si Yahweh natuwa kay David. Dahil si David ay may mabukas at bukas ang kanyang puso sa nais ng Diyos. でだからもう一度繰り返しますけれども、何を神様がその喜んだかというと、
本当にこう開けた心、それがあったからなんです。 At ito yung Bible verse na ating pinag-usapan nakaraan. At hindi ko na lang ito ipaliwanag dahil natapos na natin to. Baka matapos tayo dito pa rin tayo. 先週やったので、もうこれはこれで終わりにしますが、この箇所は。 Okay, Awit chapter 26 verse 2. そして詩篇の26編の2節。 Psalms 26 verse 2, at sabi dito, Yahweh, ako'y siyasatin mo at subukin. Amen? Kaya nga, every Saturday, Sunday, na pupunta tayo sa church, dapat ang prayer natin, Lord, gusto ko makuha yung gusto ko, kundi ang dapat prayer natin, Lord, sa samba ko, ihanda mo yung puso ko, buksan mo yung puso ko, na makuha ko yung nais mo. ここで詩篇のところで読み上げますね。主よ、私を調べ、私を試みてくださいと。私の思いと私の心を試してくださいと。だから皆さんもここに集う時には、神様、私はあれが欲しいんですではなくて、神様、あなたが私に対して何を準備をして、何が私がするべきか示してください、教えてくださいと祈って教会に来ることをお勧めしたいんです。 Amen, church? 雨でしょうか？ Ito yung nais niya. Ituwid mo ako, itama mo ako, Yahweh. Every time na papasok ako sa iyo, kung mali ako, ituwid mo. Kung nalihis ako, itama mo. Bigyan mo ako ng bukas na puso para sa iyo. いつでも彼は自分の経験や自分が高ぶることなく、本当に神様の御前に行くときには、ダビデはいつでも、神様、私の心があなたにかなっているでしょうかと、本当私の今の心がまさにあなたの思いと一致していますかというような具合に、いつでも自分の曲がった心、自分のいろんなこの思いを、この神様に差し伸べてですね、もう全部出してですね、私を調べ、私を試みて、私の心を試して直してもらうように、本当にそれをいつも願っていた、本当にそのようなまっすぐなオープンな心だったんですね。 Sabi ko nakarang Sunday, hindi alam ng katabi mo ang laman ng puso't isip mo. Pero alam ni Yahweh kung ano nasa puso't isip mo. 先週の日曜日も皆さんにもお話をしましたが、あなたの隣にいる人はあなたの心はわからない。でも今神様はあなたの心がどのような状態なのかはご存知なんです。 Kaya ang God nakatingin sa puso, hindi sa nguso. 神様はその口ではなくてこの心を見られる方なんです。 Next verse. 次お願いします。 1 Samuel chapter 16 verse 7. 第一サムエル記の16の7ですね。 Sapagkat ang Panginoon ay hindi tumitingin gaya ng pagtingin ng tao. Ang tao ay tumitingin sa panlabas na anyo. Ngunit ang Panginoon na tumitingin sa puso. 読みます。Amen, church? Ang tao sa labas, pero ang Diyos sa loob. Dahil ang mukha, pwede mandaya. Pero ang puso, magsasabi kung anong laman nito. Kaya sabi ng Bible, kung ano ang laman sa puso, yun yung lalabas sa nguso. ここでは読み上げます。彼の要望や背の高さを見てはならない。私は彼を退けている。人が見るようには見ないからだ。人は上辺を見るが、主は心を見る。 Mabuti ang sinasabi, sabi ng Bible, mabuti ang sinasabi ng mabuting tao. Masama ang sinasabi ng masamang tao. Dahil kung anong laman ng dibdib, siya yung bukang bibig. 本当に心が清いと出てくる言葉も清いです。でも心で皆さんが何か悪いことを考える出てくる言葉も悪くなってしまうんです。 Kaya sa David, nagiging masaya ang Diyos kay David. Sa David, ipinagmalaki ng Diyos sa kay Solomon dahil si David ay totoo sa Diyos. だから皆さん、もう一度繰り返しますけれども、神様がダビデのことを自分の心にかなった人、ものと伝えたのは、彼が良いことをしたからとか、彼が素晴らしい人だったからではなく、彼の心がもう開いた状態で、いつでも教わりたいと、
神様によって正されたいと、そんな彼の心が神様の心にかなった、そのような状態を神様は言って込めているんですね。Kaya sabi ni David kay Yahweh, doon sa binasa natin, hatulan mo Lord yung isip ko. Hatulan mo. Ibig sabihin, hindi ito makakakubli sa'yo. Ituwid mo, itama mo, itumpak mo yung laman nito at laman nito. なぜならば、ダビデははっきりと分かっているからです。確信しているからなんです。もし私がいくらいいことを言ったとしても、いいふうにをしたとしても、でももし今あなたの動機が、あなたの心がもし神様に喜ばれないものであれば、それは良くないと分かっているからです。だからダビデは自分の考えることも自分の動機もいつでも純粋に神様は全てお見通しなことを分かっているからこそ、試してくださいと、正してくださいと、あなた何も隠せないからこそというふうに嘆く、それこそ祈る、そんな本当にもう素直な純粋なダビデの心があったんですね。Pwede kang umiti, pero yung puso umiiyak. Pero kabilaman na pwede mong dayain ang sarili mo sa iba, ang Diyos hindi natin madadaya kailanman. Dahil ang Diyos, alam niya yung dala mo, hindi man alam ng tao. Dahil ang Diyos, tinitingnan niya kung anong bigat nasa puso at isipan mo. あなたが笑顔で笑っているかもしれませんけれども、でもどんなに今辛いか、泣きたいのかは、それも全て神様はご存知なんです。 Amen, church. アーメンですか？ Sabi ko nga sa inyo nakarang Sunday, kung makipagtaguan tayo at lalaro tayo sa Diyos ng taguan, 100,000 years, ikaw lang taya. Dahil hindi ka pwede makakatago sa Diyos. もし皆さんが神様とかくれんぼをするならば、100万回あなたは鬼でしょうと。もう神様はもうあなたなんてもうどこにあるかもう瞬時で分かりますからね。 Ang sinasabi ng tao, pabor sa kanyang sarili. 人間は自分のことをよく思わせたいために良いことを言います。 Pero ang Diyos tumutuwid ng ating mga sarili. でも本当にそれを正しくしてくださるのは神様だけなんですね。 Next verse. Lucas chapter 11 verse 20. ルカの11の28。 Sabi ko nakarang Sunday, bakit kayo nandito? 私は先週日曜日皆さんに聞きましたね。皆さんは何でここに集まっているでしょうか？ Nandito kami, Pastor, kasi Sunday. いや、日曜日だからでしょうと。 Birthday ko. 僕の誕生日だから。 May hinihingi ako. いや、欲しいものがあるからなんだ。 Wala lang ginawa. いや、暇だから。 Nandito ako dahil pinilit lang ako. いや、無理やり今日来られたんだよと。 Church, ano man dahilan, bakit ka nandito? Open your heart. ね And God loves you. いかなる理由があっても、神様があなたを今日ここに連れてきたんです。だから、それを決して無駄にすることなく、どうか今日は心を開いてください。 So David bagsak sa kanyang qualification. Pero ang Diyos, panloob ang tintingan at hindi panlabas na katayuan ng buhay. ダビデは王様に等しいかと一般の人に聞いたら、彼は条件を満たしていなかったんです。でも神様の条件で彼は王に選ばれたんですね。 Lucas 11:28, ang nagsasabi dito hindi si Lucas kundi si Jesus. ルカの福音書の11の28は、これはイエス様が言われた言葉です。 At ito ang sabi ni Jesus Christ. Pero sumagot si Jesus, higit ang papalad ang mga nakinig at sumusunod ng salita ng Diyos. しかしイエスは言われた。いや、幸いなのは神の言葉を聞いてそれを守る人たちです。 Pastor, ang palad ko na makapagsamba ko ngayong araw na ito. あ、先生、私今日礼拝に来れて本当にラッキーでした。よかったんですと。 Ang palad ko sapagkat binigyan ako ng Diyos ng lakas ng katawan para makapagbalik ng papuri pagsamba sa Kanya sa araw na ito. 今日は神様の素晴らしさにありがとうと返すことができて、本当に今日は良かったんですよと。 At ito yung sagot ni Jesus Christ in Luke chapter 11:28.
で、確かあなたは恵まれました。しかし、ここでイエス様が言われるんです。 Nandyan ka man nakaupo, pero kung hindi ka nakikinig, nagsayang ka lang ng oras mo. あなたがそこに座っていてても、あなたが本当に御言葉を聞いていなければ意味がありません。 Ano sabi ng Bible? Higit na mapalad ang nakinig at sumusunod sa salita ng Diyos. いいですか、皆さん。もう一度、ルカの福音書の11の28。ここでは、はっきりとイエス様が言われています。幸いなのは、神の言葉を聞いて、それを守る人たちです。 Bakit ho mahalaga ang pakikinig? Dahil ang pananampalataya nagsisimula sa pakikinig. Pag tama ang information, tama ang application, tama yung buhay. Pag mali yung information, mali yung application, mali yung paraan ng pamumuhay. なぜかというと、皆さんは信仰は聞くことから始まるというのは知っていますか？信仰は聞くことから始まるんです。でも始まりにしか過ぎません。始まって聞いて、それを適用したらアクションをすれば人生が変わる。そのようなプロセスを得るんですね。 Nung inutusan ni Jesus si David para pumunta sa kanyang mga kapatid, pagdala ng pagkain o tinapay. そしてダビデが羊飼う時に兄たちにこの食べ物を持っていくのをお使いに言われたんですね。 Ang daming salita na kanya napapakinggan. お使いに行くように言われてたくさんの言葉を彼は聞けたかもしれません。 Narinig niya ang salita na paghahamon ni Goliath. そしてゴリアテの言葉を彼は聞きました。 Narinig niya yung salita na pag-iinsulto ng kanyang mga kuya at kapatid. そこでゴリアテの恐れ多い言葉、そして自分の兄たちからも指示もされないような言葉を彼は確かに聞きました。 Narinig niya yung boses ni Saul na nag-alipusta at nagmaliit sa kanya. そしてサウル自身も彼に対してこのバカにしていたような扱いだったんですね。 Pero sa kabila, napakinggan niya yung mga boses na sa tabi niya, itong sinabi ni David. だからダビデはその時はたくさんのネガティブな言葉がたくさん横から上からいろんな多方面から彼はそんな状態のそんな環境にいたんですけれども、彼は Kung ayaw niyo lumaban, ako lalaban. Dahil si Yahweh kasama ko. Kung takot kayo sa tao ito, hindi ako takot. Church, sabihin mo sa katabi mo, kung ayaw mo makinig, huwag mo akong guluhin dahil makinig ako sa Diyos ko. だからここでダビデはいろんなノイズがあっていろんなこのノイズがあって言うんですけれども、でも皆さんその彼は皆さんそのゴリアテに対して皆さんが戦わなければ私が戦うと、私はいつでも神様と共にいるっていうことで聞かなかったんです。だから隣の人にもしあなたの邪魔されたら邪魔しないでと言ってくださいでも。 Kaya madalas narinig natin sinasabi lagi ni Kuya Ben, kung hindi nyo kayang ipatay yung cellphone nyo, ay silent yung cellphone nyo. The Lord, nandito ako hindi para obserbahan at mamasahin yung message o sa messenger ko kung ano sinasabi ng tao sa akin. Nandito ako dahil ayoko sayangin yung pagkakataon. Pakinggan ko yung isang buses mula lang sa'yo at hindi sa katabi ko. だから、ここにいるときは本当に皆さん無駄にしないように本当にお勧めします。携帯のマナーモードとかいろんなメッセンジャーのいろんなコメント気になるかもしれませんけれども、皆さん他人はどうでもいいです。他人なんかいいんです。他の人があんなにどう思うかはもういいです。今は神様、私の救い主神様が私に対して何を言いたいのか、何を私にやってほしいのか、それをどうか必死に一心に聞いていただきたいものです。 Sabi ng Lucas, sabi ni Jesus Christ, Luke chapter 11:28, ano daw yung tao nakikinig? Mapalad. Yung taong nakikinig, higit na mapalad. Alam niyo po bakit?
Kasi ang dami-daming tao na masigit kaysa sa'yo. Ikaw ang nagbigay ng pagkakataon para pakinggan yung salita ng Diyos. Anong sabi ni Pablo? Ang salitang dala namin ay hindi salita mula sa amin. Ang salitang ipinangaral namin sa iyo ay mula sa makapangyarihang Diyos. だから皆さん今日ここに綴ったことを本当にただまぐれとかただたまたま来たんだよ今回ではなく、皆さんが今日この作り主の神様の御言葉を聞けるっていうのはすごく素晴らしい特権で恵みである。なぜならば良い行いであればもっと他の人があなたより素晴らしいかもしれません。あなたよりもっと優しい人がいるかもしれません。でも今日神様がここにあなたを作ったのは神様の御言葉を聞ける特権はあなたに授けたんです。だから本当にその神様からいただけたこの特権を本当に無駄にすることがないようにお勧めしたいんです。 Minsan may isang kapatiran nagtanong sa akin. Sabi niya, Pastor, hindi ka ba nadidistract kapag nagtatayo ka sa palpito tapos ang daming naglalakad, ang daming lumalabas, ang daming nag-uusap, tapos may ganito pa. Nadidistract ka ba sa kanya? Sabi ko, ikaw. Sabi niya, ako pa ganun. Hindi ako makakonsentrate eh. Sabi, kayo, Pastor. Sabi ko, bahala na sila. Una, bakit ako madidistract sa kanila? Ang ginagawa ko para sa God, hindi para sa tao. Kapag ang ginagawa ko para sa inyo, madidiscourage ako sa inyo. So, dahil ginagawa ko sa Diyos, kangkinay ako sa inyo. なんか私は牧師として結構フィリピンの人がうろちょろしたりとかしてたまに騒がしい時があるんじゃないですか。そこであるその方から何かもう先生なんか大変ですよね、メッセージをしながら立ったり泣いたり誰か言ったりうろちょろしたり誰か携帯したりもうなんか気になりません、いろんな人の動きがと。いや私はあなたはどうなのと。だから私気になるんですと。横の人がこうだったりいろいろしてると私も気になりと。でも私は神様に恵みを栄光を返してますけど、ルイ牧師はそれは全然気にならないと。なぜかというと私は神様のメッセージ、神様に見て今メッセージをしてるからだと。私の観客は神様だけの身だから。だから私がもしあなたたちのために良い行いを良いことを見せたいと思うなら私たち気になります。でも皆さんのためじゃないんですよ。神様のために私がここにいるんであればそんなの気にならないですよねというのが私の答えだと答えました。 Kaya ito yung pananaw ko sa buhay. At lagi ko sinasabi maging sa kapatiran at dito, mas gusto ko pa magkape kayo na nakaupo kaysa nakaupo kayo pero puti ang mata nyo. だから逆に私は本当にもう眠たいなと思う時に立っていいですよ。立ってコーヒーを買ってくれる方が嬉しいです。それよりも我慢して白目だけチラチラしてられるよりもあれの方が辛くて、だからもう眠たいと思ったら出てってコーヒー飲んでもらった方がいいですねと。 Kung makape kasi gusto nyo labanan makinig, di ba? Pero yung pumuti na yung mata mo, lampas na ng langit yun. Ngayon, nakinig ba siya? Dahil puti na mata? Kaya sabi ng Bible, sabi ng Jesus Christ, mapalad yung nakinig. Amen. だから私が言いたいのは我慢しないでくださいと。眠たかったら聞きたいけど眠たいからでも聞きたいであればコーヒー飲んでくださいと。それの方が聞くことの方が大事で我慢して白目になってこううーって夢の中に行くよりもそれはもったいない。だからぜひ気にしないで立って自分の眠気と戦っていただきたいものです。 Minsan, pag nagkatabi kami dyan, umang pamilya ko, at may bibulong sa akin yung anak ko, sasabihin ko kagad sa anak ko, huwag kang magsalita, makinig ka. Dahil ang akala na nakatayo sa unahan, pinag-uusapan natin siya. 時々私娘と座りますよね。じゃあ娘よく横でなんかひそひそ話してくるんですよ。なんかここに立ってる人の顔を見てひそひそ話したらいややめてくれと。私たちこのタイミングでやったらまるで我々が今なんか悪口を言ってるように聞こえるから静かにしろって怒るんですね。 At minsan sasabihin ko sa mga anak ko, minsan kahit kasi nandito tayo, pakinggan natin yung sasabihin niya. Hindi dahil magaling siya, hindi dahil siya hindi sa magaling. Nandito tayo dahil pakinggan natin yung God na dala niya ay Diyos na magaling na Diyos. Amen.
だからもうみんな子供にもよく言うんですけれども、もう誰があの人がこう言ってる、あの人がこう言ってるではなくて、誰であろうが神様に導かれた人ならば、必ずや神様が備えてくださって神様の御言葉を運ぶに違いないから、本当に集中してそれを受け取ろうではないでしょうかというんですね。Kaya may pakiusap ako kay Sister Naomi. Mag-Nihongo ako, magtatagalog siya. で、私に対して今日は日本語で話すのでタガログ好きだけれど、 Okay? いいですか皆さん。 Sabi mo sa katabi mo, はい、隣の人に huwag mo akong kausyapin. 今私はけるだと言えますか。 Yoroshiku onegaishimasu. もう大事な時だから、ね、今聞く時でしょと、よろしくお願いしますと。 Amen? ね、 Amen, church. Hello. Naalala ko yung mensahe ni Bro Gold na karaang Wednesday. Huwag kayo lumiko o huwag kayo lumiko sa kaliwa, huwag kayo sa kanan. Straight lang. Amen? Pag nasa church ka, huwag mong tingnan yung katabi mo left and right. Tingnan mo to. Dahil yung katabi mo walang maitutulong sa iyo sa panahon ng unos ng buhay mo. Pero ang salita ng Diyos ang magbibigay sa iyo ng lakas sa panahon na kailangan mo ito. だからね、教会の中でも、右の人、左の人、なんかうろちょろしても気になるかもしれませんけれども、そういう時はもう前を見て、十字架を見て、あなたが必要なのは隣の人がどうしているではなく、あなたの神様があなたにどうしたか、そしてあなたが本当に辛い時に助けてくれるのはあなたとの隣の人ではありませんから、あなたが本当に困難にいる時は助けてくださるのは唯一神様にしかできませんからね。 Dadako natin sa pangalawa. それでは2ポイントを今から始めます。 Okay? So, dinalikan na natin nakaraan kasi alam ko natin mabilis natin 復習 makalimutan. が長かったですね。 Pangalawa, pakibasa ano nakalagay? So maraming kahulugan, may kahulugan. Ang iba, nakalagay dyan, trustful heart. Pwede din natin gamitin, trustworthy. Pwede din natin gamitin, full of trust. Pero bakit ito yung ginamit natin? Kasi ang pinag-usapan natin, ang trustworthy, hindi mo na kailangan yung heart. Pero yung trustful, meaning, pinag-usapan, kaugnayan pa rin dito. これは trustful heart、 本当にこの信頼に価値する、信頼するべき、で信頼のある心、信頼できる心なんですね。 So David, natuwa ang Diyos kay David. Dahil sa David ay mayroong pusong pwedeng pagkakatiwalaan. 2つ目、ダビデの心はオープンなハートですね。2つ目は彼の心に信頼できる心だったんですね。ダビデの心は。 Nakita ni Yahweh na si David ay pwede mong pagkatiwalaan. 神様はダビデを信頼できる人であることをご存知なんです。 Nakita ni Yahweh na ang David na ito, kahit bagsak ang qualification, bagsak yung kakayanan, pero yung puso ay pwede niyang pagkakatiwalaan. 条件的には確かに人間の条件では合わない。でも彼の心は信頼するに等しい心だったんですね。 Walang kwenta ang lahat ng bagay kung hindi tayo mapagkatiwalaan. 我々の心もそうですよね。どんなにあなたがいろんなもので見したとしても、あなたが信頼できない人であれば全く意味出しません。 Hindi ho mag-successful ang pag-aasawa at pagiging mag-asawa kung bawat isa sa inyo ay hindi nagtitiwala sa isa't isa. 結婚もそうですよね。結婚生活もお互いを信頼していなければ、この結婚生活もうまくいきません。 So David ay mayroon siyang puso na pwede mo siyang pagkakatiwalaan. Na anuman ang gagawin niya, wala siyang hangarin para sa kanyang sarili, ang hangarin niya para kay Yahweh. ダビデに対してあなたがどんなに頼っても、どんなに寄り添っても、どんなに頼んでも、彼がそのあなたがいいことをしたから、彼がいいことをしたから何かお返しにとか何か条件としてそんなこと全くダビデは考えてないんです。
彼の心はただ必死に神様のしたいことをしたいだけ、それだけに尽きるので、あなたは心配せずに本当にこのダビデの心になんか呼び頼んでもいい、信頼してもいい心だったんですね。 Minsan, sinubukan ng Diyos kung si David ay pwede mapagkatiwalaan, totoo yung kanyang puso. 神様はダビデの心が本当に正しいかを試されたことがあります。 Dinala siya ng Diyos sa hanay ng digmaan. 彼を戦争に連れて行ったんですね。 At nung siya nakandun sa digmaan, walang lumaban kay Goliath maliban kay David. 彼はまさにそのさっき言うとゴリアテのところで戦の場所にダビデを連れて行った。ダビデを連れて行ったら、本当にダビデは全くみんなが恐れるような条件でも唯一一人だけ戦ったんです。 Madaling sabi, tinalo ni David si Goliath. そして結果は勝ちましたよね、ダビデが。 Umuwi sila sa kaharian at sa palasyo. 後ろに帰って、 Habang ang buong Israel ay nakaparada sa gitna ng sa tabi ng kalsada upang magpugay sa mga bayani ng digmaan. そして戦で戦って成功した人たちがすごくお祝いをして喜ぶんですね。 At habang papasok si King Saul at saka si David, si Jonathan, kasama ang mga sundalo, ang tao ng Israel ay nagsasayawan at wini-welcome, pinupuri yung mga taong ito. そしてそこで戦いが終わって、その人々はこの戦いで成功した人を本当に喜んで、早くもう帰ってこの通り道でみんなが歌って、本当にすごく褒めるんですね。Church, pagdating doon sa tao, anong sigaw ng mga tao? 歓声が上がっている、その歓声は何ていう内容でしたか？ Habang sila sumasayaw, 踊りながら歓声があるんですね。湧き上がるんですね。 ang sabi nila, libo-libo kay Saul, laksa-laksa kay David. 落差落差、本当に落差。 Million. 1000人がサウル、そして万人がダビデですね。 Ang kay Saul, 1,000. Kay David, million. で、1000人がサウルで万人がダビデと言いながらダンスをしたんですね、人々は。 So bakit million? Isa lang naman ang katapat niya. Dahil sa Goliath ay katumba siya ng isang kaharian sa digmaan. ダビデは確かにゴリアテだけを倒したんですけども、万人に値するぐらいの力があったんですね。 Napansin niyo yung dalawa? Kung kayo si Saul, ano maramdaman niyo? 皆さんがサウルだったらどんな気持ちですか？ Kung kayo si Saul, tapos yung alalay mo, yung katabi mo, yung pinagkatialway, kumbaga kanang kamay mo, ang sinisigaw ng tao, si Saul, tapos, kasi sabi ng Bible, sumasayaw, no? Pag mula lang sir namin, gayahin yung sayaw ko. Di ba gano'n ka na? Siyempre, parang, lalo naman, malapit na matsuri, di ba? Ayoko na gumamit pag masyadong sensitibo kasi nakaraan niya na matagal ka lang nung may salitang sinabi ako tungkol sa government ng Amerika noon. Minisage ka agad ako, tapos binigyan ng warning mula sa tawag nito, Europe. ちょっとね、実は今、YouTube とかでも私が一回このアメリカに対してちょっとある言葉を使ったら、実はヨーロッパから本当にメッセージが来て、もう今度からこれやったらもうあなたの動画とかもう見せれませんよみたいな、ちょっとワーニングがあったのでちょっと今日は控えますが、 So dinidma ko lang yun. でも無視はしましたけどねと。 Makalipas ang isang linggo, may tumawag sa akin, may miss call. で1週間後に電話がかかってきたんですね、そのメッセージを見せたら。 I think nagkwento ko sa asawa ko. Ang nakalagay doon na ang pangalan, from United States of America. アメリカの国からの電話だったんです、電話が、着信履歴が。 So hindi ko sinagot. 電話は出なかったです。 Kasi wala naman ako dapat sagutin, di ba? 特にね、
Pwede ka mag-worry, tama? Pero kayo, napatawagan na ba kayo ng Amerika? で心配しますけど、でもアメリカから電話来るの羨ましくないですか？ Yun yung kaibahan. Kayo, walang tawag, pero ako tinawagan. だから今言いたいんですけどね。 Kaya sabi ng anak ko, malay mo, sabi niya, ano ka pa, napili ka. でも子供超楽観的で、ちょっと一瞬私は何だろうな、あれを言ったからかなとか思ったんですけど、子供は楽観的で、あ、何選ばれたんじゃないかと逆にいいことを言うんですね。 So, didinma ko lang yun, wala naman yun eh. でもまあなくなったんですけど、その電話はそれ以来は。 So, ngayon, mag-isang taon na, hindi na, wala na. もう1年経ちましたよ、あれからは。 Kaya umpisa tayo ulit. だから初めからもう一回やってほしいですよ。 Okay, so tuloy tayo. Si David, takot ang buong Israel. Pero siya hindi takot. Nung umuwi na, ito na. Sumasayaw ng tao. Parang, siyempre kung kayo nga si Saul, ikaw yung hari. Insulto yun eh. Anong gawin niyo kay Saul o kay David? Dahil insulto kayo sa harapan ng madla. 自分が王様ですよ。自分が王様なのに、誰もみんなが逆にみんなの前でけなされたような気分ですよ。 Anong gagawin niyo? 皆さんはどうしますか？ Totoo. 本当のこと言って。どんな気持ちですか？サウルの場合。 I-promote niyo ba siya? 彼を表彰せますか？素直に。 Hindi, usapang totoo lang. 本当にそんな目にあったサウルだったら、ダビデを皆さんどうしますか？ Niloko ka, tinraidor ka ng katabi mo. Huwag mo tingnan hindi yung katabi mo, teotokoy ko. Huwag. Yung sakay siya lang. Halimbawa ganito. Niloko ka, tinraidor ka. Ikaw yung leader, ano gawin mo? 皆さんどうしますか？ Kubi, agad yun. クビにしますよね、こいつを。 Tama? Hindi mo siya ipopromote. 昇進なんてさせないですよね。 Kaya nung narinig ito ni Saul, banta to sa akin. Sabi ni Saul, nagsimula siyang mag-isip kung paano patayin si David. サウルはきっとその時喜ぶどころか、もうこれは危険だと、この人は要注意人物だと、そして彼をどう殺すか戦略を立て始めるんですね。 Kaya church, ang silos at inggit, mapanganib. だから皆さんジェラシーとかそれとても悪い言葉だ、悪いことなんですね。 Amen? Ang inggit at silos, mapanganib. Ano sa turo na Bible? Ikagalak nyo at ikatuwa kung ang inyong kapatid ay pinagpapala. だから皆さんも本当にこのサウルの心のように羨ましいとか妬みっていうのは神様が喜びません。だから逆に隣の人や成功しているならば喜んであげる、これが神様の御心なんですね。 Amen, church. アメンですか？ Yun yung side ni Saul. まあ、サウルはでも違ってましたね。 Kaya hinahunting niya si David dahil gusto niya patayin. 殺したくてダビデを狙うんです。 Dahil sa hindi niya magawa ito, at alam niya na si Jonathan na kanyang anak at si David ay magiging matalik na kaibigan, ultimo si Jonathan papatayin niya dahil sa galit at inggit kay David. このサウルは本当に憎くてダビデを殺すためなら自分の息子のヨナサンを殺してでも危険を冒してでも本当にこの彼に対して逆襲ほど復讐したかったんですね。 And explain ni Yahweh kay Cain ang galit at ang inggit. Ang galit at ang inggit ay katulad ng isang mabangis na hayop. カインのことに対しても怒りとか妬みっていうのはこの動物の本能のような危険なものであると。 Hindi niya ginamit katulad ng tao, ba't hayop ang ginamit ni Yahweh? いいですか？神様は動物と例えてです。人間の危険ではなくて動物の本能的な危険だというんですね。 Ang kategory ng hayop ay ito. Ang tao marunong tumingin ng kamag-anak at kaibigan. Pero ang hayop walang pakialam kung sino nag-alaga at nagpapalaga sa kanya dahil hayop siya. Ang inggit walang kinikilalang kamag-anak at kaibigan.
papatayin mo kahit sino, basta haharang sa nais mo. だから皆さんこの妬みとか本当にこれはすごく危険、さっきも言いましたが、人間であればこの人は親戚だからやめとこうとか、この人は私に対してこんなことしたからやめとこう。でもこの本当の心からの妬みとなると、もう動物みたいにいかなる手を尽くそうが絶対にやるぞというような、本当にこのもう無謀というか、もう何も見ないようなそんな感情なんですね。 Dito pumasok kay David. Kung kayo naman si David, pinupuri kayo ng tao, ano maramdaman nyo? じゃあ皆さん、じゃあ今度ダビデやったら皆さんどんな気持ちでしょうか？ Pagpasok nyo doon sa lugar, papasok kayo doon sa palasyo, tapos may sigaw sila sa inyo na, sino ba dito ang kakilala ko? Wala dito sa Bro Obet, ay si Bro ato si Bro Rapi. Kaya magkano bro? Halimbawa si Bro Rapi, siya si David. じゃあラフィさんがデビューとしましょう。デビューね、ラフィさん。 Pag tayo mo sa daan, hiyawan ang tao sa'yo. Mabuhay si Rapi! Mabuhay si Rapi! ラフィさんが立ったらもうみんなが歓声上げて「万歳ラフィさん」って言うんですよ。 Ano na maramdaman mo, bro? Masaya ka? 嬉しいです。 Sunod? 嬉しいよと。じゃあ次には嬉しさとはどんな気持ち？ Anong pangalawa? Una, totoo yung masaya ka. Pero hindi nyo ba alam na dito magsisimula yung kapalaluan? Pwede ka magmalaki. 皆さん最初はね嬉しい。でもその後実は自慢、このなんていうか傲慢になり始めるんですね。 Sometimes position ay poison, church. そして皆さんこの役職とかもたまには時にはこれはポイズン、もう毒となる可能性があるんですね。 Kaya ang turo sa atin ng Diyos, huwag maghangad na magiging guru ang sinuman. だからこの聖書に書いてあるように、あなたが上に行きたいと望むとか先生になりたいとか望むのをやめなさいというんですね。 Si David pwede magmalaki. Pero sa kabila ng karangyaan at katanyagan ni David, nakita pa rin ni Yahweh na si David pwede mong mapagkatiwalaan. 本当に本来ならば人間であれば、わあこんなにも僕はすごいんだ、ゴリアテを倒したんだ、こんなにもみんなが僕をこんなにもこのねお祝いして祝福してくださったと思ったら、次はもう傲慢になるのが人間の一般的な話かもしれませんが、ダビデは違っていました。ダビデはそれでも純粋にへり下って神様の御心にかなっていたものでしたと。 Hindi niyo ba alam na si Saul, mahal na mahal niya si David? サウルはもともとダビデのことをとても愛していたんですね。 Kaya lagi sinasabi ni Saul, sa David, mahal na mahal ko yan. サウルはよく口にしてたんです。ダビデ大好きだ、お気に入りだと。 Pero dahil sa victory, dahil sa inggit, nawala yung pagmamahal ni Saul kay David, kundi ang pumalit galit. 非常に愛していたのに、でも憎しみとか妬みが始まったら、それが全く消えてしまったんですね。 So David, dinala ng Diyos sa isang mataas na tagumpay, pinuri at pinugaya ng lahat ng tao. Pero si David hindi nagbabago. Dahil alam ni David, hindi alam ng tao ang puso niya, pero may God na nakabantay sa kanya. だからダビデはいつでも人間の目、人間のこの褒めの言葉とかではなくて、彼は上にいたとしても下にいたとしても、いつでも神様の目は自分の心に向かってるんだ、自分の心に向けてるんだ、自分を見られるんだ、調べるんだっていうことをいつでも意識して生きていたんですね。 Sa Bible, may dalawang mukha ng pagpapala. 聖書には2種類の祝福があります。 Si Satan, pwede kanyang i-bless, pero ilayo ka sa Diyos. サタンはあなたを祝福してあなたがも祝福するかのようにするんですけど、それはあなたを神様から離す目的なんですね。 Si Yahweh pwede kanyang i-bless, pero lalo ka magiging magpakumbaba sa Diyos. でもイエス様があなたを祝福するならば、それはあなたが神様の偉大さをより知ることによって余計に謙遜になる祝福なんです。 Dahil si David ay totoo sa God, ダビデは神様には本物な
Ano man yung achievement niya sa buhay, accomplishment sa buhay, いかなる成功も hindi nagbabago sa David. ダビデは変わらないんです。 Dahil ang kanyang muto sa buhay, 彼の動機は Yahweh siya sa atin mo ako. 神様が私の心を神様にかないますようにと、 Ituwid mo ang puso ko 私を調べてくださいと、 at itama mo kung anong hangarin ko. 神様が望むような心になりますように正してくださいと堂々と神様に教えてもらいたい、この心を正してよと、そんな言わんばかりの思いがダビデにはいつもあったんですね。 Nung nakita ni Yahweh na nagtagumpay sa David sa unang pagkakataon, 神様はダビデが成功したのを見て、 pangalawang bagay na dumating kay David ay nagsimula siyang usigin ni Saul. そしてその成功の後にはサウロからのひどい仕打ちが始まったんです。 Inakyat siya sa kanyang bahay para patayin. 自分の家に上がってきて自分を殺そうとか、 Tumakas siya sa kabundukan para takasan yung kamatayan. そして死をから逃れるために山にまで逃げるんですね。 Ang daming pagkakataon na ibinigay ng God sa kanya para patayin si Saul para matapos na yung problema. そして実はダビデはその中でもサウルを殺せるチャンスも神様は数回与えたんですね。 Sa halip na patulan ni Saul sa ni David, sa halip na patayin si Saul para tapos ang problema, tumatakas at umiiwas si David. いいですか？何回ももうこれでサウルを殺してしまえばもうこれで逃げることはないと、今殺せばいいのに、でも彼は殺さずに逃げることを選んで逃げ続けてたんですね。 Takot ba si David kay Saul? なぜ殺さないんですか？サウル怖かったんですか？ダビデは。 Kayang patayin ni David lahat ng tao ni Saul dahil hindi siya takot kay Saul, hindi siya takot kay Goliath, lalo na kay Saul. Pero ang David na ito, hindi siya takot kay Goliath, hindi siya takot kay Saul, takot siya sa Diyos niya. 皆さん絶対にこのゴリアテを殺したダビデだからサウルを殺したとかそんなの怖くないですよ。全く怖くない。彼が恐れをおののいているのは神様だけなんです。神様が怖い、神様の心にかなってないことをやるのは怖い、そんな思いで彼は逃げ続けていました。 Hindi ho karuwagan ang umiiwas sa problema at gulo. だから皆さんもトラブルがあって逃げることが何かあなたは臆病だと言うかもしれません。 Lalo ho tayo, Christian. 特にクリスチャンはいろんなトラブルやいろんな問題から避けようとします。 Kung tayo ho ay minamaliit, tayo ay sinisiraan sa church o sa kaisya. Hindi po ang daan mag-retaliate tayo laban sa Kanya para ipakita na hindi tayo takot. Ang totoong Kristyano, umiiwas sa gusot dahil alam niya ang kasiraan niya ay kasiraan ng Diyos na pinaglilingkuran niya. だからもし皆さんが会社やいろんなところであなたをひどい仕打ちとかあなたに悪口を言ったりあなたを苦しめたりあなたに恥をかかしたりする人がいるかもしれません。その中でいや私はそんなことないとかそんなこと何を言うとか自分のために自分が正しいことを証明するためにもしかしたらその人と立ち向かわないといけないかもしれないと思うかもしれませんけれども、でもそうなってももしかしたらあなたが度が過ぎて神様の栄光を示さなくなる可能性があるので、それを避けるためであれば皆さんたまには黙って逃げることも賢明な選択かもしれません。 Kapag tayo karanas sa pang-insulto at panlalait sa ating pinapasok ang kaisya, dalawang opsyon na pagpipilian mo. Number 1, yung payo ng mundo. Number 2, payo ng Biblia mismo. 皆さんはきっといろんな場所で本当に人に悪口を言われたり人にバカにされたりいじめられたりされたかもしれませんけれども、人間のアドバイスではなく聖書のアドバイスに耳を傾けてください。 Ito yung turo ng tao. Pag nilait kayo at inalimura kayo ang turo ng mundo, patulan mo para tapos ang problema. Pero ang turo ng Bible ito, ipanalangin nyo ang umuusig sa inyo na pagpalain at huwag sumpain. いいですか皆さん、
うるさいなあいつ、もう早く堂々と戦って黙らせればいいんだっていうのが人間の戦い方かもしれませんね。もうその口を早く塞いであげたいとか、そうしたらもうおしまいじゃん、終わりじゃないですか。でも違うんですね。神様が聖書で皆さんに教えてるの、私たちに教えてくれるのは、黙ってその人のことを敵に対して祝福しなさい、祝福してあげなさいというのが我々のクリスチャンの正しい戦い方なんです。 Minsan proud pa tayo, di ba? Pasalamat ka, Christian ako kung hindi. 時々ね、お前黙ってただけど俺がクリスチャンでありがたく思えという戦い方もどうでしょうか。 Sa halip na proteksyonan mo yung pang-identity mo, lalo mo pang sinisira yung ibang kapatid mo. ね、私クリスチャンだからお前もう今回はって本当にクリスチャンって言葉を逆に使って悪く自分がどれだけ傲慢かというのを見せてしまう、逆になんか逆効果ですからね、気をつけてください。 Nung si David, patayin at ilang beses patayin. At maraming pagkakataon ibinigay ng Diyos ni Yahweh na patayin si Saul. Si David po ay umiiwas. Alam niyo kung ano sabi lagi ni David? Kapag inuudyukan sa ng kanyang mga tauhan, patayin mo na! Saksakin mo na! Alam niyo anong sagot lagi ni David? Church, hindi ko pwedeng saktan yung taong pinahiran ng langis ni Yahweh. Bakit? Ito explanation ni Yahweh, ni David. Kapag sinaktan ko yung taong pinahiran ni Yahweh, para akong sumadyak o sumipa sa matulis na bagay. Ibig sabihin, yung sakit na ibabagay ko sa kanya, dombleng sakit yung dadaranasin ko dito. Kaya si David, alam niya kung ano na isang Diyos sa kanya. Sa halip na mag-retaliate siya, sa halip na gaganti siya, umiiwas siya. 皆さん、このダビデの状況っていうのは自分を何もしてないのに狙われて急に殺されるような、そしてその相手に対して殺せるチャンスがあって周りは早くさせ早く殺せ、そしたらこれでおしまいだと言うんですけれども、ダビデはいや神様が油注いだものに対して私が手を汚すともう神様の心での御心ではないので逆に自分に返ってくる、もう倍返し以上なその神様のこの権力に対して私がそれを汚すようなことなので、彼はそれを避けてですね、避けてまた逃げることを選んだんですね。 Minsan tumakas si David at napadpad siya sa isang yungib na para mapagtaguan si Saul at ang kanyang sundalo dahil hinahabol siya nito. そしてサウルの兵隊が彼をついて彼を見つけ出そうとして探すんですね。 Inallow ng Diyos ulit ang pagkakataon ng yungib na pinagtaguan ni David ay pumasok si Saul sa loob dito. そしてちょうどその洞窟でダビデが隠れた洞窟にサウルがたまたま入ったんですね。 Basahin niyo na lang yung kwento ni David sa 1 King hanggang 2 King. もうこれはね、早期のところ読んでもらえばいいですけれども、続きは。 Para kung wala masyado, basahin niyo yung 1 Samuel hanggang 2 Samuel. Yun ang story dyan. サムエルのだからここ全部皆さん読めますからね。 So nung si Saul ay pumasok sa yungib, si David nandun. そしてサウルが入ってきてダビデを見つけるんですね。 At dahil madilim ang paligid, 暗かったんです、洞窟は。 inudyukan siya ng kanyang mga tauhan. 周りが言うんです。 Inudyukan siya ng kanyang mga kamag-anakan. 親戚が言うんですね。 Saksakin mo! ほら、暗いから今まさにサウルが入ってきたからさせるぞと。 Sabi ko kagabi, ang reason kung bakit si David o si Saul pumasok sa yungib, nagpopo siya. 実はトイレに行きたかったからかもしれませんが、 Yun yung realidad. 本当そうだと思うんですよ。洞窟に入ったのは用を足したかったっていうのが本当だったと思いますけど、 Nagbawas. Alam niyo ho, nung time na ito, pinilit siya, sige, sige, sige! Patay ka lang! Wala na! Alam niyo yung ginawa ni David? Sinubukan niya, kunin ang kanyang tabak. Pinunit ang damit ng laylayan ni Saul. Pero nung matapos niya pumunit ito, kinonsensya siya ang gamit ng Bible. Umiyak siya. Nanliit siya sa kanyang sarili. Dahil tinraidor niya yung anak o lingkod ni Yahweh. Church, papatayin ka.
pagkakataon na dami niyang gagantihan. Pero sa halip niya gawain niya ng hindi maganda, pawang maganda ang ipinagawa sa kanya. Pero nung nag-try niyang punitin ang damit, hindi siya naging masaya. Bagos ang sabi doon, nag-struggle siya at nalungkot dahil sa pagpunit ng damit ni Saul. Pumasa si David sa puso ng Diyos. At si David ay pinagkatiwala ng Diyos. Kaya sabi ni David, o ni Yahweh kay Saul, kay Solomon, yung tatay mo, malapit sa puso ko. A man after my own heart. で皆さん、ここなんですね。ここで本当にダビデのこの心の状態を表す場面なんですけれども、暗闇の中、自分の隠れていた洞窟の中にサウルは来ましたと。そして周りが本当に早く殺せばいいのにと、早く殺しなと声をかけていくんですけれども、そして彼は少し聞いて、自分のその刀で、その剣で服を切るんですね。サウルのこの服の裾を切るんです。切り込みを入れたんです。切り込みを入れただけなんですけれども、その切り込みを入れた恋さえも彼はハッとして、私はなんてことをしたのかと泣くんです。これはどういうことかというと、彼がいくらその結局自分が相手を殺すとか、自分を苦しめている人を殺すことが喜ぶではなくて、もう全くダビデの心っていうのはイエス様、神様の心を従うか従わないかで、この喜びを感じるとか悲しみを感じるとか、これが彼の心の状態だったんです。だから彼は人が本来ならば喜ぶべきことをしたと喜ぶかもしれないけれども、彼はその切り込みだけでも泣けてくるぐらいの悲しみに襲われた、そんな状況がダビデの心であって、神様の心にかなうものだったっていうのがここで証明できるはずです。 Nung nakita ni Yahweh na si David ay mapagkatiwalaan, ipinagkatiwala ng Diyos kay David ang buong kaharian. Kaya ang Acts chapter 13, 22, sinabi ng God kay Solomon, si David na iyong ama, malapit sa puso ko dahil naging masunurin siya sa lahat ng gusto ko. そしてここで本当にこんな信頼できる、こんなにまで本当にこの心の状態を神様にかなうようになりたいと願う、本当にこの人はいないと。そして神様はダビデに次の王様となるようにされたんですね。 Si Joseph, ヨセフはどうでしょうか。 ibininta sa bansang Ehipto. ヨセフもエジプトで売られたものです。 Nagiging alipin siya sa ibang bansa. 異国での奴隷となりました。 Isang araw si Joseph ay pinagkatiwalaan ni Paraon o ni Potiphar. そしてヨセフもそのファラオの信頼できる人になったんですね。 Ipinagkatiwala ni Potiphar ang bagong palasyo kasama ang kanyang asawa. ポテファルとその妻とでそのヨセフに託したんですね、その権力を。 At dahil nakita ng Paraon o ni Potiphar na itong si Joseph ay mapagkatiwalaan, ipinagkatiwala niya ang mga bagay na mahalaga sa kanya. そしてヨセフは信頼ができる人だからこそといろんなものを信頼していられたんですね。 But isang araw niloko na asawa ni Potiphar, si Joseph, naging dahilan ng kanyang pagkabilanggo. そしてポテファルのその妻である人がヨセフを騙したんですね。 Ipinahintulot ni Yahweh na siya makulong. そしてヨセフを騙されて数年間牢屋に入っていました。 Hindi para saktan si David o si Joseph, kundi para turuan si Joseph. ヨセフを苦しめるためではなくて、ヨセフに対して学ばしたいことがあったんです。 Makalipas ang ilang panahon, si Joseph ay nakalaya. ヨセフは牢屋から出られました。 At napatunayan ng Paraon na si Joseph ay inosente at si Joseph ay tapat na tao at hindi mo pagkatiwalaan. Ginawa ng Paraon, ipinagkatiwala kay Joseph ang buong kaharian. そして今度はファラオの本当にこの人は信頼ができる人でもあるということが分かったので、彼に今度はその王国を
バースです。 Sabi ng Matthew chapter 25, マタイの25章、 sabi ni Jesus Christ, イエス様は言います。 ang mapagkatiwalaan sa maliit na bagay ay pagkatiwalaan sa malaki. 小さなもので信頼できる人は大きなものでも信頼できる。 Ang hindi mapagkatiwalaan sa malaking bagay, lalong hindi mapagkatiwalaan sa anumang bagay. そしてまた大きいもので信頼できない人は何も信頼できないと。 Ano mang ministry natin, mayroon tayo. 皆さんもそれぞれの奉仕されるかもしれません。 Ano mang ginagawa mo sa church, isa lang pa ng Bible. Whatever you do, whether eat or drink, do it for the glorified God. 皆さんがいろんなことを今日も神様のために何でもいいんです。小さなこと、今日神様のためにこれをする。神様のために大きい小さいではありません。あなたがなる、出す一つ一つは神様の栄光のために出されるべきであって、それが神様にとって受け入れられる捧げ物なんです。 Kaya nasabi ni Yahweh, si David ay malapit sa puso ko, si David ay mula sa puso ko, kasi nakita ni Yahweh na si David ay mapagkatiwalaang tao mula sa puso niya. Anuman achievement, anuman naabot niya, hindi nagbabago ang buhay ng David na ito. だから皆さん、ダビデは本当にこの心にかなったものと呼ばれた2つ目の性質は、そのどういう状況、人生に上になっても下になっても変わらない、本当に全く頼れるような信頼できる心の持ち主だったんですね、ダビデは。 So bakit nagiging malapit ang buhay ni David sa Diyos? Number one, si David ay mayそして復習しますよ。 open heart. 最初の心はオープンハートですね。 Handa sa magpatuwid, handa sa magturo, handa sa magpakinig. 神様に正してよ、直してよと、いつでももういつでもオープン、これ見せるからねと差し出す心を持っていたんですね。 Number two, 2つ目は truthful heart o trustful heart. trustful heart、信頼できる心がありました。 Pwede sa mapagkatiwalaan. 信頼できるんです、彼の心は。 Pwede ipagkatiwala sa kanyang buhay. そしてあなたも皆さんも神様に対してのその人生を頼れるんです。 Ang mga pastor ay hindi naghanap na magaling na member. 牧師もそうです。すごい素晴らしいメンバーが欲しいとは思いません。 Number one na qualification na hinahanap ng pastor, 一番は yung pwede mapagkatiwalaan. 信頼できる人です。 Amen? アーメンですか？ Amen, church. アーメン。 Yung bang kahit anong chismis na narinig mo, hindi mo ito ipapakalat dahil mapagkatiwalaan. Ilan sa inyo ang nakaranas na pinag-usapan? Ito, mahalaga to, kwento ito, huwag nyo isabi sa kanino man. Tapos pasumpa-sumpa ka pa. Yes. Di pa gano'n ka pa sa mga cross my heart. Mamatay na kapitbahay ko. これ秘密だからねと、秘密だから、秘密って言って約束はしたが、 Tapos sabi mo, hindi ba ikwento? Tapos sumunod na araw kumalat. 話してないのに、なんか急にみんながしてるとか。 Trustful heart, church. Ang palad nyo pag pinagkatiwalaan kayo ng tao ng dalahin niya. ね、信頼できる心ですね。 Dahil sa panahon na kailangan niya pagkakatiwalaan ka niya. だから例えばこれ秘密だよ、だから秘密ね、それをちゃんと守れる人、とても重要なそういうことですね。 Pero ang sikreto na ipinagkatiwala sa iyo at hindi mo rin kayang pagkatiwalaan at hindi mo kayang ingatan, one day wala ka ng taong titiwala sa iyo. 秘密であって秘密で言ってるのにあなたがベラベラベラベラ喋ったらいつの間にか周りはあなたを信頼しなくなってあなたは一人ぼっちになるでしょう。 Amen, church? アーメンですか？ Bakit kayo nagtatawanan? Himitsu kudasai. Ay, hindi na natin gamitin yung mga Bible verse. Siguro, i-play lang natin. Tapos, take note nyo na lang. Okay, tuwayan nyo lang. Para matapos tayo. Okay, Bible verse. Pakita tayo. Balik mo na. Sandali lang. Sulat nyo lang. Yan. Kayo lang bahala magbasa sa bahay. Saan nyo na mati mo na? でさっきのはマタイの25章の時間がないので読み上げませんが、マタイの25章の40。 Number 2. Next verse. Doon muna saan? Yung ating operator, balik muna tayo. Sunod. Yan. 詩篇の Awit 15 10, 編 1 to 2. 1から2。 Bakit din yan? One yan, ha?
1 and 2 yan. Uyawi, kasi dinugtong, uyawi. Good to idea, sabi nga pasunod yan. Good to idea! Okay. Next. Bumalik tayo. Baba. Number 3. Last. broken heart. まだ3つ目ありましたけど、今日また間に合わなかったですね。broken heart。Sino dito ngayon broken heart? 誰ですか broken heart を失礼した人ありますか？ Nakaranas ba kayo ma-broke inyong heart nyo? Yung bang may nililigawan kayo tapos dinidma? Yeah? Tapos sinaktan ka, nilait ka, sinira yung dignidad mo, na halos nasabog na yung puso mo. Tapos umiiyak ka na lang dahil sira yung puso mo eh. Broken heart ka na nga eh. Tingnan nyo, ano yung picture dyan? broken heart この写真何ですか？Ano? 何の写真ですかこれ？ broken duck。 Okay, so nakalagay dyan, broken heart, tapos question mark, ang question mark, itik. So, sabi namin pa sa video, good to idea. Church, inalaw ng Diyos na minsan nasaktan tayo. たまには傷つきますね、確かに。 Dahil ang totoong buhay ay hindi puro masaya. なぜならば人生そのものは本当にいろんな苦しみがあるのが人生ですからね。 Pero hindi porke nasaktan tayo, titigil na ang ikot ng mundo. でも苦しめられたから私たちは止まるものでもありません。 Hindi porke nasaktan tayo, hihinto na ang galaw ng mundo. 自分が傷ついたからこの人生は止まるわけでもありません。 Ang mga taong wasak ang puso, yung pabor ng Diyos sumasataw ito. 本当にこの心が壊れた状態、潰れた状態、実際に神様が働かれるのをご存知でしょうか？ Lakas ang sabi ng isa, Amen. Broken heart ka ba? Okay, tuloy tayo. Ngayon, si David naranasan niya yun. For how many years hindi siya nakatira sa bahay? Dahil tago siya ng tago kay Saul. Dumating pa yung panahon na yung kanyang pamilya kinuha ng mga Amalekites. At binato siya ng kanyang kaanak, binato siya ng kanyang mga kaibigan, binato siya ng kanyang mga kasamahan, at gusto siyang patayin. Wasak yung puso ni David. Wala siyang ibang puntahan. もうダビデはこのサウルので本当にもう自分のこの家族の危険も自分の危険ももうどうしようもない何年も隠れて逃げて何にもしてないのにと本当にきっと苦しかったでしょうね。 Wala na siya ibang pwedeng pagkatiwalaan. Kaya nabuo yung kwanto niya. In Psalms chapter 12, basahin nyo. Awit chapter 12, basahin nyo yan. Ang sabi doon ng Psalms chapter 12, Lord, ingatan, iligtas niyo ako. Mabuting tao, wala na. Wala nang tapat na makikita. Pawang sinungaling sa isa't isa. Patigilin mo, Yahweh, ang mga madaldal na dila. Takpan mo ang hambog at mayayabang magsalita. Naramdaman ni David, sira yung puso niya, wasak yung damdamin niya. Hindi niya alam kung yung mga kasama niya tapat sa kanya. Hindi niya alam kung yung mga kasama at kaanak niya ay pabor sa kanya. Kaya sabi niya, Lord, iligtas niyo ako. Wala na akong matapak. ここでは、皆さんでは詩篇の12章で12編で読んでもらうと「主を救いください」「生徒は後を絶ち誠実な人が人の子らの中から消え去りました」と本当に悲しみに満ちたこの歌でもありますと。 Sabi na aklat ng Mateo, sabi ni Jesus Christ, mapalad ang walang inaasahan kundi ang Diyos. Mapalad yung mga broken heart na yan. Dahil ang Diyos ang magkalinga at magkukomfort sa kanila. Church, ano man ang nasaranasan mo ngayon, ano mang bigat at sakit ng iyong kalooban na naranasan mo, hindi ka nag-iisa.
My God, magpapahalaga sa'yo, magmamahal sa'yo, at mag-iingat sa'yo. いいですか、皆さんも今、本当ダビデのように、もう誰にも頼れないぐらい、もう苦しみにあって、もう誰も助けてもらうこともできない状況の時には、それこそ皆さん幸いなことなんですね。それは神様が働いてくださるタイミングであって、それをあなたが本当にしっかりと分かる時だからです。アメン。あなたですか？ Don't give up, church. だからギブアップなんてなしですよ。 Okay, sumuko. Si David, malapit sa puso ng Diyos. Dahil sa kabila ng sakit na naranasan niya, binibigay niya siya. いいです Lord, wala か？ akong ibang lalapitan, wala akong ibang aasahan. Kayo na lang. だからダビデは心にかなったものと呼ばれた3つ目の理由というのは、本当にズタズタな心でさえも、ズタズタな心でさえも神様により頼む、そんな心が神様は喜んでおられたんですね。 Sabi ng aklat ng mga awit, ang nagtitiwala sa tao at nagtitiwala sa kabayo mabibigo, ngunit ang nagtitiwala kay Yahweh hindi mabibigo. 神様に信頼する者は揺るがれること、揺るがないこと。 Tayo manalangin sa Panginoon. それでは最後にお祈りをして終えたいと思います。 Lord, ang sarap ng pakiramdam 神様、本当に何と気持ちが良いことでしょうか？ na one day yung pangalan namin ay masasabi na, Well done, my good and faithful servant. イエス様、本当に私が本当にいつか神様のもとに来て、よくやった忠実なしもべよと呼ばれる日はなんて素晴らしいでしょうか？ Lord, siguro ang sarap na pakinggan na minsan sasabihin mo na, malapit kami sa iyo at nasa puso mo kami. イエス様、どうかダビデのように私たちの名前も語って、私の心にかなったものと私の名前が呼ばれるのはなんと幸いのことでしょうか？ Dalayan namin sa oras na ito, この時間、 baguhin mo ang aming mga puso, Lord. イエス様、ダビデのお祈りのように私たちの心を調べて、私たちの心を正してください。 Likhaan mo kami ng isang bagong puso. イエス様が本当にイエス様の心にかなった心を作ってください。 Likhaan mo kami ng isang bagong kaisipan. また新しい考え、新しい心を作り直してください。 Ang matigas naming puso ay gawing mong mataba at malambot na puso. 硬い自己中心な心から本当に神様に本当にこの変えられるような柔らかい粘土のような心を与えてください。 Ang sarado naming puso, buksan mo. イエス様がこの心をどうかこの硬い心をこじ開けて壊して神様が作り変えてください。 Na every Sunday, every gawain, pupunta kami para sa mamba sa iyo at ang pakinggan namin kayo lang at hindi ang sino man. どうか私たちが毎週日曜日を本当に人のためではなく神様の言葉を聞きに神様と話をしたいから神様と出会いたいからとそんな心を一心にそれだけを思うような心とさせてください。 Pagpalain niyo po, Lord God, ang bawat isa sa amin. 一人一人をイエス様一人一人を祝福してください。 Iingatan at iyong babantayan. 一人一人をお守りください。 Salamat, Lord God, sa oras ng bawat isa. イエス様一人一人を今日もこの朝集ってくださったことを心からありがとうございます。 Higit sa lahat, 何よりも salamat sa pagmamahal mo at pagpapahalaga mo sa amin. イエス様が私を愛してくださっていることをありがとうございます。 Maglilingkod kami hindi dahil gusto namin, maglilingkod kami bilang pasalamat at pagpupuri sa iyo. 自分たちが奉仕をしたいではなく、イエス様にありがとうと感謝をしたいからだけなので、その動機だけでどうか奉仕をさせてください。 Ituwid mo ang aming mga motibo at puso. 一人一人の心を、動機をイエス様がご存知なのでどうか正してください。 Hindi ang gusto namin, kundi yung gusto mo ang masusunod. 自分たちのしたいことではなく、神様がしたいことがなされますように Salamat 感謝します。 sa pangalan ni Jesus. イエス・キリストの皆によって Amen and お amen. 願いします。 God bless church. Pagpalain tayo ng God. God bless you.
それでは、ハレルヤマーチ献金の時に移っていきたいと思います。それでは感謝のお祈りをベタに様にお願いします。Tayo po ay manalangin. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, Lord, maraming salamat po sa pagsama niyo po sa amin. Natapos po yung gawain sa biyaya mo po, Panginoon. Panginoon, maraming salamat po sa mga salita niyo na napakinggan po namin sa mga oras na ito. Salamat, Panginoon, dahil panibagong pagtuturo na naman muli sa amin. Panibagong aral na dapat ito namin gawin at sundin, Panginoon. Lord, maraming salamat kay Pastor Lowy, Panginoon, kay Sister Naomi na sila ay ginamit niyo sa umagang ito. Panginoon, tunay nga po, Panginoon, ang mga salita niyo po, Panginoon, na aming napapakinggan. O God, Lord, ito'y dagdag sa amin kaalaman, Panginoon, na hindi lamang po kaalaman, kundi may i-apply po namin ito sa aming buhay. Tunay nga po, Panginoon, ang mga salita na dapat namin gawin, yung kagaya ni Haring David, Panginoon, na ginawa niya po, Panginoon, niya. Mayroon siyang puso, Panginoon, na bukas, pusong mapagkatiwalaan, at may puso po siya, Panginoon, na basag sa harapan ninyo, Panginoon. Lord, tunay nga po, Panginoon, tulungan po kami, Panginoon, na magiging bukas lagi ang aming puso sa aming kapwa. Tulungan mo rin kami, Panginoon, mapagkatiwalaan kami sa maliit na bagay, dahil mapagkatiwalaan mo rin kami sa malaking bagay. Panginoon, tunay nga po ang bawat isa nakakaranas man po na wasak ang puso, basag ang puso. Pero ikaw, O Diyos, ang nagbibigay, Panginoon, ng comfort. Ikaw ang nagbibigay, Panginoon, ng lakas para mapagtatagumpayan ng bawat isa yung nararanasan ito. Panginoon, maraming salamat po, Panginoon. At magiging, O Diyos, sa mga kaloob na nalikong, patuloy mo itong basbasan, pagpalain, Panginoon, upang may magamit po, Panginoon, sa gawain. Maraming salamat po sa mga kapatid na nagkaloob. Patuloy mo silang pagpalain, patuloy mo pong i-bless ang kanilang mga buhay, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Tunay nga po, Panginoon, sa inyo po namin ipinagkakatiwala. Muli, O God, Lord, ang aming pansamantalang pag-iwahiwalay, ikaw, Panginoon, ang siyang patuloy na mamuna at mag-igat sa amin. Tulungan mo rin kami ang bawat isa sa amin, Panginoon, sa isang linggo na aming pamumuhay dito sa mundong ito. Tulungan mo kami na maging asin at ilaw po kami sa aming kapaligiran. Tulungan mo kami kung paano, Panginoon, na i-apply namin ang aming buhay bilang isang anak mo po, Panginoon. Lord, ingatan mo rin ang bawat isa sa amin. Panginoon, pagtagumpayan mo kami sa anumang uri ng gawa ng kaaway. Kaya nga po, aming Ama, sa inyo po namin ibinabalik ang mataas na papuri, ang mataas na pagsamba. In Jesus' name, ito po aming dalangin. Amen.
れではお聞きください。徴用さんと主イエス・キリストの恵み、父なる神の愛、聖霊の交わりが今日出席されたすべての方々の上に豊かにありますように。アーメン。お茶してください。